Angin kencang menerjang permukiman warga di Kabupaten Nganjuk, Jawa Timur, Jumat petang kemarin. Akibatnya sejumlah warung hancur dan atapnya berhamburan. Inilah rekaman video amatir warga saat angin kencang melanda Desa Ngepung di Kecamatan Patian Rowo, Kabupaten Nganjuk, Jawa Timur, Jumat petang kemarin. Akibat peristiwa tersebut, sejumlah warung makan hancur. Sejumlah karyawan tampak berusaha mencari dan mengamankan surat-surat penting yang berserakan. Seluruh atap roboh total dan menimpa perabotan yang ada di bawahnya. Saat kejadian, sejumlah pengunjung dan karyawan menyelamatkan diri.